¿Ya agarraste uno? No. Ahí está. I think I got it. Ay, espérate. ¿Le echaste las todas tres? Vienen separadas. Ok, este es el plug, ¿huh? ¿Sí? No sé, güey, aquí. Ahí se ve, güey. Aquí está el plug. El plug. Ok, ahora la línea ya puede pasar pegada. ¿Aquí? ¿A la misma línea? Mira, la misma línea de agua. Ah, creo que se zafó, güey. Oh, ¿sabes qué? Hold up. Ay, me quitaste. ¿Ya? Yeah. I got the water line. ¿Ya? Ok, espérate. Es que no sé. Ok. Ahí está, güey. Ok, ahora el drain. Yeah. ¿Ya? Sí. Ok, Voy a desconectar, güey. ¿ah? I'm gonna let it go, the water line. De la fridge. Ok. Hold on. Espera, no lo dejes. ¿No? Ahí no. Ok, dale. Ya. Ok, dale. Huh? The difficult was between the government and one space, like, all that, so there's no way where I can see put the hoses in. Yeah. So, acá arriba, ¿eh? Am I right? Huh? Yeah. Ahí te va. Ahí están los canos. Ya. Déjala que quede como te dije así. A ver. Que quede por atrás. So, Don't jump. As soon as you turn your arm, you have to swing the rope first, go backwards. You have to swing the rope first. And then jump. ¿se lo paso?
la otra parte qué le hiciste? ¿Cuál? La de arriba. ¿La copita? Ajá. Ahí estaba, ¿no? It's right here. ¿Eso? Y la que aprieta arriba. Damn, take it off. Oh. Y este va aquí, ¿no? Tiene que salir más para arriba. ¿Ya no va más para arriba? Ahí, oh. So le bajo acá, ¿verdad? Sí, más, bastante. Más. ¿Mucho más? Lo más que pueda. Ok. ¿Vale? Vamos para arriba. Try it. No está nada serio. ¿Está atorado o algo? It's like stuck. ¿Más? Ahí está. Quedó bien. Ahí está.